Rong Arak, Ronghang Rongbong ahithi bari puthot kapareng thuji aphan sai kedeng. Nagaon District Chaibuk Karbi Arong along Nagaon District Karbi Organization amei pikangni. Karbi Anglong lapen Dima Hasao Congress asongja atum AICC ameiphu Rahul Gandhi aphan kachetongdam. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Ningkan suri arta thengpi thengphang pen anparta tharve jangphong Klirseng alir alon pen pini arni anta Ronghang Rongbong Rong Arak along hako Socheng Plangrap Rengbonghom arni klardak asonse tekang ason dutang atengsi pini arni anta Ronghang Rongbong along bisar kindar boche bomlang. Arnam pharo Rong Arak Umrengkhang alangroi ari hako pen keseng ahithi puthot Langtuk Thepi, Umrasi lapen Umrengkhang arat kapareng thuji aphan sikdang ponthu. Hithi kapharla kekimji kenangsot alam rong amekar atum Hamren constituency a MAC Mongol Sing Timung aphan tovar cholang. Nagaon District Karbi Organization pen Thangthang kep arni Nagaon District Chaibuk along rat ameipi pado. Rat ameipi along Union Minister Rajen Gohain chetongdun. Alangli rat apharman kepachiniji alam jir along Nagaon Karbi Lo Charli Aboha kekimji aphan lakh krepho tangka kapanong alam pachetak lapen lokimo ta Minister Gohain arideng pensi ingpu. Team Karbi Anglong Autonomous Council asongjapo mate CEM Tuliram Ronghang alangli ta Hojai along Karbi Hemtun lapen Chaibuk along hongpharla kimponpo puta alangli rat along lamthe chechak. Mei along Roha LA constituency a MLA Debeswar Das, EM Amar Sing Tisso, MAC Mongol Sing Timung, Ram Sing Timung, Prabhat Chandra Taro, IAS barim J I Kathar, All Assam Karbi Students Association asongja atum chetongdun. Karbi Anglong lapen Dima Hasao District Congress Committee asongja atum Delhi along Thangthang throksi arni All India Congress Committee ameiphu Rahul Gandhi aphan chetongdam pusi KAT-DC along birta nangli. Damrapet, Dima Hasao District Congress Committee asongja atum Article 244A ateng Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State apharman AICC ameiphu Rahul Gandhi aphan ipak pinpur alo pajir. District hini asongja atum Assam Reorganization Karbi Dimanchal Bill 2017, Private Member Bill Parliament along kejai alam ta AICC ameiphu aphan pachinithu. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mangchomrik sinang. Pini nelihin pen kadokave mate isi birta keme do. Birta keme ke lapuson henlo, non Alfresco The Talent Show Season 2 non prapjin pen klangdappo. Lasi nanglitum ta labangso along chepatedunji ning hang pulote vang-iktha lapen nangchepatedun-iktha. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit KAT News office at office hours. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Sankari Kristi Vikas Sangha Bornamghar Sertalin Karcho along pachetonsi Thangthang kep arni Diphu rongsopi along khei krehini ajutang angbong armu chejeng pado. Armu chejeng pajutkok aphi Bornamghor along ason ason kardom kardi ajaimek ta pado. Kachethan kenangsot alam, Diphu Sankari Kristi Vikas Sangha namkhor kapangcheng aningkan ke 1968 arni. Penang an arju keding pen kachethan sai Aadhaar akam Karbi Anglong along ta amen chethap pangchenglo. Aadhaar card kenangsot langdamsi non hejong Diphu SBI branch penta Aadhaar along men chethap pangchenglo. Diphu SBI branch along arnivang 25 apar Aadhaar card men kachethap aphai kehor ajok penang an arat mate bank along kacherap arat ning kedokde alam pherangke angno chepaklang. Aadhaar card anumber kelongji aphan Diphu SBI branch along adap thang prinpre apor pen rat atum alen alen karjap pen kachonghong theklong. Kachethan kenangsot alam, Diphu SBI branch along bang 35,000 sose arat tangka kabirti do. Birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, langdam ta News Channel, dome thakme, kurvangthu.